Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Engka tellu parellu ladde yala barakka'na narekko yengkalingai. Ulangi pemeng. Engka tellu parellu ladde yala barakka'na narekko yengkalingai. Kegai iya tellue, Pak Ibue? Nomoro siddi, ekko nabacangekki tauwe akorang, tengkalinga lalaloi nato mammekko, tarunti barakka'na. Nasaba makkedai Puang Allah Ta'ala, "Wa idza quri'al Qur'an fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun." Akko nabacangekki tauwe akorang, ammekkoki. Tapi survei membuktikan. Ini survei saya ini. Rata-rata wita, ekko jokkaka ki bottingnge mabbere nasihat pernikahan, pa engka si wita ero kebiasatta, ko to mappabbotting, tuli engka es buana. Kamu tu kapang pedi? Nah, sebenarnya je itu es buaewe, iyapa namakessing itale, yolonagi sebelum acaraewe imulai, yaregga purapi maccarama ustazse. Nasaba magai, idi natu manre ya tasseleng-seleng. Mega towi teko mappabbottingi, na menreni pangaji nappa toni natala es buana, ammekkoni cinampe. Na dettu namittai baca je ero aya ero. Nasaiyyanu maje mangaji, aja tite yanu, ero nabacewe parellu yala barakka'na. Nasaba magai? Nasaba iya tu yasengnge pakkasiwiang tennia toje tu makkeda megana pa. Pada-padanna ro. Apalagi na pangajitta luar biasa. Napakere bulue. Iya. Ina tu nampe ko to mala pangaji, ya, yongkoso-yongkosokiwi. Atau je tu idi tiloki maballo na sekke'na. Ya, sekke mato kapang pedi, sekke mato. Cocok mato. Ya, sekke mato. Maka to je tu tau tilo makessing na lo cedde. Do. Sorry, sorry. Silengeng agaga yongkosoki, Pak, sibawa de. Wajuna lagi, ekko masoli allinna, makessing mato tu ita. Coba kare tita wajunna ustaz e. Makessing ga tita? Masoli. Jadi makanya Bapak Ibu sekalian, kembali saya ingatkan, bajae sangadie, akko mengkalingaki to mangaji, ammekko laloki. Nasaba magai, iyanatu bekkota naweddingi runtu barakka'e. Apalagi narekko de tissengi mangajie, culi-culi bawani to mangaji. Engka tona tu appalatta. Iya. Alena tona de nisseng mangaji. Alena tona liwa nenna'na. Na mangaji te nappa to reppe timunna. Padahal barakka melo yalengi. Jadi makanya kembali saya ingatkan kepada ibu-ibu majelis taklim, eko jokkaki mammolu ibu, na menre pangajie ammekko maneng. Insya Allah taruntu barakka. Bahkan Bapak Ibu sekalian, engka siddi peneliti air orang Jepang. Ya, namanya Masaru Emoto. Pernah meneliti, Pak Ibu, ini air. Di semua ya saya kapang air? Wai? Wai rinung? Depa tissengi? Nah, tissengi kapang. Ya. Dia pernah meneliti itu air, Pak Ibu. Ternyata itu air, dia teliti. Antara air yang satu dengan air yang satu ini dia teliti. Air yang satu ini diperdengarkan dengan musik rock, sementara air yang satu ini diperdengarkan bacaan Al-Quran, salawat, dan doa-doa. Apa yang terjadi? Ternyata air yang diperdengarkan musik rock ini, Pak Ibu, setelah dibuka, apa hasilnya? Berubah menjadi comberan. Coba pikirkan. Tapi air yang dibacakan Al-Quran, diperdengarkan salawat, bahkan didoa-doai. Apa yang terjadi? Ternyata molekul yang terkandung di dalam air itu berubah menjadi kristal yang indah. Luar biasa. Jadi makanya Pak Ibu di, iyanatu anre gurutta ko yellowi barakka'na aga tappa yalengi. Wai. Ya toh? Tappa yalengi wai, makkeda tabe pu, tabe Pak Ustaz, loki kasi male barakka'na. Tajapi-japi ngemenna kasi wai ye. Untuk niga ye? Untuk laki. Sumpamanya. Engka tona bapak-bapak tiwi wai, untuk aga tosi, untuk beneku. Magi mengi beneta, watala ada maccicil. Sumpamanya. Iya. Jadi ro, Jadi itu tappa yello barakka'na dengan apa? Air. Nasaba mage, ternyata air yang diperdengarkan bacaan Al-Quran dengan salah, bahkan didoa-doai itu air, maka molekul yang ada dalam kandungan air itu berubah menjadi kristal yang luar biasa. Makanya di mana-mana saya membawakan hikmah maulid, Pak Ibu, taddampengka. Saya selalu itu mengajak kepada seluruh jamaah. Saya selalu mengajak, talalali barakka'na muluketta. Pekogi carana yala barakka'na muluketta, tapamegai salawatta. Ya, pamegai salawatta, kemudian narekko massalawaki, paddeppeki wai. Terutama wai rinung. Aga tujuanna? Ekko purai salawaki, yellauwi barakka'na agi-agi taniaka mammagi-magi namaseki Puang Allah Ta'ala. Makanya pada kesempatan ini, sebelum saya lanjut, engka maneng muita wai ki olota. Kemana di? Engka maneng engkae. Ya. Ya, ero engkae wai ki olona, silakan diambil, kemudian dibuka tutupnya. Tapada tukkanni pattutu'na. Aja sinonrona ketala. Kama si tappa mala waina tauwe. Ya. Silakan dibuka. Ya, ko purani tukka, aja sana tinungi. Weh, tappang kasi minungi. Ya, tukkani jolo. Ya, purani kapang? Purani? Depa? Purani? Angkana pura minungi? Oh, de topa gaga. Ekko purani, purani tukka pattutu'na, tennanni cinampe. Dengarkan perintah dari saya. Sudah? Ya. Dena gaga mannenna. Ekko engka mannenna, deni patteru jolo. Ya, makoni. Sekarang kita bersalawat. Pada mecce manekki massalawa. Ya, mecce manekki massalawa. Kita salawat dengan khusyuk. Mudah-mudahan nawaitu kita pada malam hari ini, insya Allah dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salatullah, salamullah, ala Toha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Coba semuanya. Salatullah, ala Toha. Salatullah, ala Yasin. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah. Salatullah, ala Toha. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Coba naikkan tangan kanannya. Sependek lima tokka. Letakkan di dada kiri. Letakkan di dada kiri, tundukkan kepalanya. Tutup matanya, minta satu doa malam ini. Minta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang lagi sakit, minta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala pada malam hari ini. Mudah-mudahan sakitnya akan diangkat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang minta, minta satu kepada Allah. Kesempatan kita pada malam hari ini memohon kepada Allah dan bertawassul kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan ulang-ulangi permintaannya. Ulang-ulangi permintaannya. Minta kepada Allah, minta kepada Allah, minta kepada Allah. Ya Allah, kabulkan, ya Allah. Kabulkan, ya Allah. Kabulkan, ya Allah. Sekarang buka matanya. Diminum airnya, bismillah ki. Bismillah ki, kita niatkan. Ya. Kemudian ero ko to minung, aja na sisa nyoro. Katoi ta minung. Ero ko to minung, tabbekka tellu, tellu, ya. Iya, napagguru manekki Nabitta, jadi napagguru manekki Nabitta. Jadi cara minum sesuai dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, satu kali teguk kita baca Bismillahirrahmanirrahim, kemudian kita letakkan membaca Alhamdulillah. Kemudian kita angkat lagi, kita baca lagi Bismillahirrahmanirrahim, kemudian kita letakkan baca Alhamdulillah. Macca saja de tomi najamai. Jadi ini yang pertama, Bapak Ibu sekalian. Jadi talani barakka'na. Ya. Magi, Pak Ibu. Kenapa di mana-mana saya ceramah, saya selalu lakukan seperti ini. Rugi bawakki tuli mammaulu, de mena gaga barakka iruntu sini. Jadi mudah-mudahan kita dapatkan berkah itu. Kemudian yang kedua, Bapak Ibu sekalian, parellu ladde yala barakka'na narekko yengkalingai, iyanaritu wettunna irampe asenna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, appebali laloki massalawa lao ri Nabitta sekurang-kurangna, "Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad." Tapi engka si makkutana, cocok matoga ko makkeda, "Allahumma salli ala sayyidina Muhammad"? Cocok mato. Jadi loki makkeda, "Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad", cocok mato. Loki makkeda, "Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad", cocok mato. Degaga salah. Yang penting intinya kita bersalawat kepada Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Magi natu massalawat ki Nabitta? Nasaba iyanatu salawat e tanra mappojiki ki Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyatonatu saba'na, Pak Ibu, setiap tahun kita memperingati Maulid. Kenapa kita memperingati Maulid? Nasaba tanrai mappojiki ki Nabitta. Nasaba makkedami Nabitta, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Nigi-nigi to mappojiki Nabitta, sibawaka ki suruga. Dan insya Allah, mudah-mudahan, mudah-mudahan kita yang hadir di tempat ini, insya Allah, kita bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin. Amin. Kemudian yang ketiga, parellu ladde yala barakka'na narekko yengkalingai, Bapak Ibu sekalian, tentunya bere sellengnge. Jadi itu ko ibere sellengki, Pak Ibu, di, jawab dengan sebaik-baiknya. Bahkan engka siddi anre gurutta, ulama Mesir pernah mengatakan, makkedawi anre gurutta Yusuf Qaradawi, akko engka tau ibere sellengi, natakko mappebali mua, namaloppo mua wabarakatunna. Jadi itu ko mappebali bere selleki, itaroi maloppo ero wabarakatuh. Aga tujuanna menurut anre gurutta? Ekko engka tau ketu mega inrenna, namaloppo mua wabarakatunna, insya Allah alena decco yolo ipaleppe inrenna. Amin. Amin. Tapi nigi-nigi maloppo aminna, berarti mega ladde, idi matotu makkeda, tennia toiya. Bapak Ibu yang insya Allah dimuliakan dan dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya Bapak Ibu sekalian, talalali barakka'na iya tellue. Dan insya Allah, jangan pandang kecilnya suatu ibadah, tapi pandang keberkahan ibadah itu. Namotu dorimi ipalesseki lalengnge, eko napassalamai 10 aja, iya topa namaseki Puang Allah Ta'ala. Makanya jangan sekali-kali menganggap enteng itu ibadah yang kecil. Makkedamiki 2000 mi waccelengeng, bisa saja yang 2000 itu diridhoi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, sekali lagi, kita bermaulid tentunya untuk apa? Intinya, meloki mappitangngi pappojitta lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi waffaqana li tariqil huda war rasyad. Wa ja'alana fi dari da'wati wal irsyad. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin qudwatina fid da'wati wal irsyad. Wa ala alihi wa sahbihi alladziina jahadu fid da'wati wal irsyad, fa fazu fid dunya wal ma'ad, wa ba'du. Yang saya hormati dan sama-sama kita muliakan, Bapak Camat Tellu Limpoe, kalau tidak salah, atau yang mewakili beliau, Ibu Lurah Kelurahan Baula, tanrakku toro bunga jokka, tanrakku kasi bunga jokka ko kampungnge. Jadi Ibu Lurah Kelurahan Baula, sining tomatoa malebbikkeng makkunrai oroane yang saya hormati dan saya muliakan, ibu-ibu Badan Kontak Majelis Taklim yang bersama dengan kita, panitia dan pengurus maulid kita kali ini yang saya hormati dan saya muliakan, serta anak-anakku sekalian yang saya cintai dan saya banggakan. Mari kita bersama-sama kembali bersyukur atas segala nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala, nasaba pappenyamenna mua Puang Allah Ta'ala, sehingga to pada engka simaddepu-depungeng, tentunya dalam rangka memperingati Maulid Nabi kita Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan alhamdulillah, peringatan Maulid kita pada kesempatan ini luar biasa. Kenapa saya katakan luar biasa? Melo mo wita saimbang buranewe sibawa makkunraie. Pamega totu masigi, Pak Ibu, ekko mammaulu'i rata-rata megangi makkunraie naiya buranewe. Tapi alhamdulillah, kita bersyukur pada kesempatan ini, seimbang mo wita makkunraie sibawa buranewe. Iyena tanra, Pak Ibu, makkadero pappojita lao ri Nabitta. Tania bawang makkunrai pojiwi Nabitta, namo idi burane poji toi Nabitta. Kita relakan waktu kita, kita tinggalkan semua pekerjaan kita, bahkan kita ingin sekali istirahat pada malam hari ini. Tapi kita diberikan nikmat oleh Allah untuk berkumpul di tempat ini, tentunya menjadi saksi bahwa betul-betul Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam uswatun hasanah fid dunya wal akhirah. Bapak Ibu yang insya Allah dimuliakan dan dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tabe, sebelum saya lanjut, lebih riolo kami lo addampeng mega-mega. Engka mana matu ada-adaku tappa sala, Pak Bu, yarega tappa lebbi, penyebutan nama atau kampung yang saya sebut salah-salah, tafattongekka kasi nasaba bunga toka jokka. Pabbenengi de tobbi ka de ujokka. Ya, jadi bungekka, jadi makanya jangan sampai ada yang saya sebutkan nantinya tidak sesuai yang saya sebutkan, mohon kiranya dimaafkan. Kemudian yang kedua, engka mana matu irampe Pak Ibu di, tasifatu itengkalinga difaringkalingaiki, kupappalei dua limakku, kuparoko watakkale matunaku, taparjenga kasi dampeng. Karena saya yakin dan percaya, sesungguhnya kesempurnaan itu milik Allah, kekurangan itu milik saya pribadi sebagai manusia biasa. Kemudian yang kedua, loka jolo makkutana. Kira-kira saya ceramah sampai jam berapa, Bapak Ibu sekalian? Ye? Jam berapa? Jam 9? Ye? Jam 10? Manrasa ka ku tette 10, ye? Mabela mopa bolaku. Ya, saya dari Siwa, Pak Ibu, Kabupaten Wajo. Siwa itu perbatasan Luwu dengan Wajo. Jadi, intinya, engka ka maccarama, Pak Ibu, di, insya Allah asal purani fajatona. Ya. Setuju? Setuju? Ah, oke. Bapak Ibu yang insya Allah dimuliakan dan dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Setiap tahun kita memperingati Maulid, yaitu kelahiran Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi kita tidak pernah memperingati wafatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Depa gaga telpon ka, Pak Ibu, makkeda engka ga wettutta, Pak Ustaz, loka memperingati wafatnya Rasulullah? Tidak pernah. Tapi yang telpon saya itu ingin semua memperingati Maulid. Kelahiranna mi Nabitta iperingati. Makanya timbul pertanyaan, kenapa cuma kelahiran Rasulullah diperingati, bukan kematian Rasulullah? Nasaba iyaro Nabitta samannai de'na mate. Jadi itu Nabitta, Pak Ibu, samannai de'na mate. Loki mita buttinna. Buttinna, narekko engka keluargata jokka umroh atau haji, dia ziarah di Raudhah, ya, di pemakaman Rasulullah, iyatu idi ko laloki ki kuburu yarega tamaki, aga ibaca? Makkedaki, "Assalamualaikum ya ahlal kubur." Eko tamaki ki kuburu'e. Tapi ko ki isiaraiwi Nabitta, Pak Ibu, aga ibaca? De to makkeda, "Assalamualaikum." Tapi makkedami, "Assalamu alaika ya Rasulullah, assalamu alaika ya Nabiullah, assalamu alaika ya Habiballah." Itu yang dibaca. Magi de to makkeda, "Assalamualaikum"? Nasaba iyaro wettutta bere sellengi Nabitta, samannai Nabitta de'na mate. Itu tanda bahwa memang betul-betul Rasulullah. Pada-padanna wettutta massalawa, engkai Nabitta. Engkai Nabitta. Jadi makanya tu ero Nabitta napoji ladde narekko massalawaki. Bahkan engka rampe, Pak Ibu, makkeda namoni maccule-culeki massalawa napoji to Nabitta. Apalagi narekko mattongeng-tongeng memang. Itulah sebabnya, Pak Ibu, yakinkan dalam hidup kita bahwa iyaro Nabitta samanna de'na mate. Iya, samanna de'na mate. Jadi itu Nabitta. Padamui tuwona sibawa matena Nabitta. Nasaba mage? Nasaba iya lino, Pak Ibu e, napakengkai Puang Allah Ta'ala nasaba untuk Nabitta mi je sebenarnya itu. Laulaka, laulaka, laulaka Muhammad, bennengngi tania iko Muhammad, de upancaji lino. Begitu luar biasanya Nabi Muhammad. Makanya itu Nabitta, Pak Ibu e, ko melo irampe-rampe itu sejarahna, luar biasa Nabitta. Nah, kayak gini monro sejarahna Nabitta yang selalu kita baca dan baca dan baca dan baca dan baca, yaitu di dalam Barasanji. Biasa ki kapang mabbarasanji? Biasa ki to? Biasa ki mabbarasanji? Marepaki. Biasa tu ko engka bola baru to mabbarasanji, ya. Melo menre Mekka tauwe, mabbarasanji, melliki oto baru, barasanji. Barasanji. Jadi itu sebenarnya sejarahna Nabitta itu engka tu koro barasanji. Jadi makanya narekko ibaca ro barasanji, makessing tu narekko ibettuangi. Supaya aga? Supaya ipahangi makkeda aga kattane ro. Dan ada contoh yang paling pantas kita ambil hari ini. Apa contohnya? Engka tu koro barasanji makkedawi. Wa kana sallallahu alaihi wasallam syadidal haya'i wat tawadu. Engka miro Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam wat tawadu, maraja mappakatuna ale, de namabangka Nabitta, de namacingkang Nabitta, de natakabboro Nabitta, de napada idi. Iyatu Nabitta wat tawadu, maraja mappakatuna ale. Kega ji yaseng mappakatuna ale? Ero yasengnge mappakatuna ale, sebenarnya dia harus duduk di kursi pertama, tapi tudangi ki kursi tiga. Tauwe mani sorongi menre, nappa nonrong-ronna. Yapo idi mega ero. Mega ero. Sebenarna kadera tellu mi cocok, menreki kadera siddi. Sakalinna pole pangatoro kaderewe, ipanonno kadera enneng. Ah. Itulah tawadu sebenarnya. De gaga roginna ipakariawa aleta, Bapak Ibu sekalian. Apalagi narekko maccaki pakaraja padatta rupa tau. Asa makkedawi adanna neneta riolo, nigi-nigi to pakaraja padanna rupa tau, alena matotu napakaraja alena. Nigi-nigi to pakalebbi padanna rupa tau, alena matotu napakalebbi alena. Ini konsep. Dan itulah yang dicontohkan oleh Rasulullah. Aga sibuttinna Nabitta makkeda wattawadu? Iyaro Nabitta, Pak, tadampengka, Pak, pada-pada ki lakkai. Iya, pada-pada ki lakkai. Iyaro Nabitta, Pak, de natuli malemma nasuro benena. Ekko nulle mui jamai, alena jamai. Itu Nabitta tu. Coba ni, Pak. Alena mato jejje'i lapi kajena, alena mato teppa-teppangngi pakeanna. Aduh, berarti alena mato je. Alena to teppang. Yapo idi? Idi to nasolangi beneta sisuro. Iri idi. Tapi Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam kehidupan keluarganya saja memberikan contoh bahwa Nabi itu wattawadu. Bahkan iyaro Nabitta, Pak Ibu, batena jagaiwi perasaanna keluargana, iyatu Nabitta, Pak, ekko melo itama ki bolana, dia tanggalkan semua itu gelarnya Rasul. Jadi itu Nabitta ko tama ki bolana tania Rasul. Makanya Nabi itu maccule-cule mato sibawa pona. Siabbonga-bonga mato sibawa benena. Yapo idi. Nappa ji anu cedde. Mabangkani. Iya. Apalagi narekko poleni makkawe, cingkanna. Ekko makkedami tauwe Arma, caggiling. Sekalina makkeda te Puang Haji Arma, nasenni mobbi kasayang. Doh. Labangka. Nah, kalau jadi pikiriki, Pak Ibu, semua yang kita miliki ini titipan Allah. Titipan Allah. Semua aja, Pak. Iya, titipan Allah. Jadi makanya kasi aja lalo gaga tau tapasilelengi, aja lalo. Tapi te sijitta siji sogie mi ijampe aja. Ondo toni bonyo limanne ro sijitta madodong ekonomi. Patu lima bisa poni banna figo. Deto gaga mappakoe. Deto gaga. Alhamdulillah. Iya, bersyukur. Jangan sekali. Karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memperlihatkan contoh kepada kita. Nabi itu wattawadu. Pada matotu narekko laloki ki yolona tauwe, ipakaraji tauwe, pekogi carana, to mattabe-tabe. Asa makkeda wi adanna neneta riolo itu tabe'na pabbura. Pabbura aga? Pabbura cai. Jadi kongka to lalo ki yolota, na mattabe-tabe mua, na menre amputuna ki ingetta. Aja tamacai. Nasaba mage, pura mattabe-tabe. Tapi timbul pertanyaan, tullega kira-kira? Nah, de' naga mette. Pa namu ya de' to ullei. Agaro. Begitu mulianya yang namanya akhlak. Makanya Bapak Ibu sekalian, pondasi agama kita itu ada tiga. Pondasi agama kita itu ada tiga, yaitu syariah, yaitu yang pertama akidah, kemudian syariah, kemudian akhlak. Tellu. Tellu. Makanya makessing maneng pi iya tellue. Itulah sebabnya kita bermaulid. Untuk apa? Melo irampe-rampe makkeda mangatoma jero nabitta ro. Niga jero Muhammad? Biasa ti di makkedaki niga jero Muhammad. Nabi Muhammad. Naseng maga memang jero. Ero Nabi Muhammad khairu khalqillahi ajma'in. To ripojinna Puang Allah Ta'ala. Makanya Nabitta, Pak Ibu di, itu Nabitta tu mate maneng tomatoanna. Magi na mate tomatoanna Nabitta? Nasaba de'gaga wedding didi Nabitta sangadinna Puang Allah Ta'ala. Begitu luar biasanya Nabi Muhammad, de'gaga wedding didi Nabitta sangadinna Puang Allah Ta'ala. Makanya bapaknya dan ibunya itu meninggal. Tidak ada yang bisa mendidik itu Rasulullah sangadinna Puang Allah Ta'ala. Nasaba iro Nabitta memang to ripojinna Puang Allah Ta'ala. Basyar walakinnahu laisa kal basyar. Iyatu Nabitta narekko mabbicara batuki, batu malebbi itu Nabitta. Jadi makanya sitinaja itu Nabitta ipancaji uswatun hasanah. Engka to tu tau makkeda, "Niga je ro Nabi Muhammad?" Maga memang ero. Iyero Nabitta, Pak Ibu, walanni siddi contoh. Oli'na bawang Nabitta, masiri ule'e, masiri lale'e teppaki olina Nabitta. Coba pikirkan. Ye, Nabitta tu, Pak Ibu, de nengka nateppa itu lale'e ki olina Nabitta. Yapo idi? Yapo idi? Namo goro inge'e nakatulu to lale. Enaro loki madacco-dacco makkeda niga toje ro Muhammad. Ya, jadi itu Nabitta, Pak Ibu, luar biasa. Olinna bawang masiri lale'e teppaki olina Nabitta. Bahkan wettukku jokka umroh waktu tahun yang lalu, bulan 9, tudang-tudakka ki Masjid Nabawi, Bapak Ibu sekalian, utiro-tiro ero janga-jangae, tisemengka apa janga-janga? Merpati. Utiro ero janga-jangae, Pak Ibu di. Ya. Utiro ero janga-jangae we lola koro Masjid Nabawi. Leppang maneng muwi teki kubana Masjid Abu Bakar, leppaki Masjid Gamama, utangnga ero janga-jangae, de menna gaga siddi mua lo luttuki kubana Nabitta. Masya Allah. Iya, luar biasana itu Nabitta. Mateni lagi na olokolo, de lokkoro. Jadi makanya sitinaja itu Nabitta ipancaji uswatun hasanah, rahmatan lil alamin. Nasaba ero Nabitta memang tau, tapi de napadai ataungetta. Jadi itu Nabitta tau, tapi de napada ataungetta. Walaki sisi di contoh. Makkeda ero Nabitta tau, tapi de napada ataungetta. Iyaro Nabitta, Pak Ibu, ceddemi anrena. Jadi itu Nabitta ko manre taccedde. Yapo idi? Cedde-cedde, manre si. Iyaro Nabitta ceddemi anrena. Yapo idi cedde-cedde, manre si. Naje watanna manre. Ai. Lolo pasae manre memeng. Lettu si matu pasae, leppa si manre basso. Pura si matu ero, tama si mabbalanca, manre si. Lesu matu pole mabbalanca, sebelumna pangaje balancana, manre si. Pura si matu manre, napattoppo si matu nanasui, nacoba si, matteru si manre. Aro. Lesu si matu lakkenna, manre si. Idi matotu makkeda. Jadi to ya. Ya. Lesu si matu anakna, manre si. Engka si nasesa anakna, manre si. Maka de namappada burasa isio. Tapi Nabitta, Pak Ibu, ceddemi anrena. Ceddemi anrena Nabitta. Magi pale namanre Nabitta? Sebenarnya Nabitta, Pak Ibu, namo de namanre de to namalupu. Tapi napitammi contoh makkeda mappake bateta manre menurut agamata. Bagaimana caranya makan menurut agama? Ya perlu isseng, Pak Ibu. Caranya bagaimana? Makan di waktu lapar, berhenti sebelum tongeng mua. Tongeng mua. Yapo idi, la ilaha illallah. Biasa tongeng je callengnge. Iya manna ko ramalangi, napurani je buka, najokkaki masigie, tape mi rotianna masigi na nalellung, patilomi sanre. Monroni ko massempajang, narokoni tauwe naciddami, pa namitta callengnge toi. Macawa tu palena nakenna. Agaro, Pak Ibu. Jadi Nabi itu memberikan contoh, makanlah di waktu laparmu, berhenti sebelum kenyang. Itu makannya Rasulullah. Itu makannya Rasulullah. Kemudian ero Nabitta, Pak Ibu, narekko manrei, agi-agi kiolona, iya tomi tu najeppu. Yapo idi? Yapo idi? Najellinna. Mabela situ. Na makkeda na mabela tajengi ni pada ni eskavator. Wah. Agar tidak apa-apa, Pak Ibu, tapi ada namanya adab makan. Ene tu nampinna makkeda kana tellu fondasina agamae we. Engka yaseng akhlak, ampe kedo. Ene tu nampinna ko to manre, yolota na. Nasa icacce je perrenni, Pak, totomu tosi. Jadi aja ni lellungero, nasaba mage, pura napattentu mana Puang Allah Taala, Pak Ibu. Magi Puang Allah Taala napabelaiwi ro bale loppoe we, nakketorengngi Puang Allah Taala, tanreammeni matu nakennaki asam urat. Agaro, pura maneng natoro Puang Allah Taala. Yape ro teppai kiolona nasaba madodong asam uratna, ale taroni, ale naganrosoi. Iya, coma totu. Yang penting aja tajelling. Mega to ero na to manre cini, mama cappuni, cappuni, mama. Jadi seperti itu. Jadi makan saja dicontohkan oleh Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian, iyaro Nabitta, Pak Ibu, narekko pura massempajang, napamegaiwi sikkiri'na lao ri Puang Allah Taala. Nabi ro, manessai jami tama suruga, tapi mega sikkiri'na. Yapo idi, temmabbali bola toni Nabitta, temmassiji toni. Kuttu toni massikkiri. Massempajang tahajud lagi, labani 10 taung de nakenna sempajang tahajud. Sekalinna massempajang tahajud, duanrakammi sempajang tahajudna, mello doang 4 jam. Mega to makkoro? Iya, duanrakammi sempajang tahajudna, Muhammad sekalinna mello doang 4 jam. Ibu ayu di Na duanrakammi tu sempajatta. Ya. Jadi makanya Bapak sekalian, tolong dengan sangat. Ada tiga ya, ada tiga zikir yang bisa dijadikan kebiasaan dalam sehari semalam, Pak Ibu. Ini yang saya selalu amalkan. Iloka tarungaki Pak Ibu di, ya, amalkan ini. Apa zikirnya, Pak Ibu? Yang pertama, ekko puraki massempajang subuh, tabe tangarangi. Ekko puraki massempajang subuh, ya, tuda-tudaki baca iya tellue. Aga ibaca, Pak Ibu? Yang pertama, baca istighfar. Astagfirullahalazim. Berapa kali? 100 kali. 100 kali. Kemudian yang kedua, tabaca salawat lao ri Nabitta. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Wekka siaga? Wekka 100. Jadi 100. Kemudian yang ketiga, apa yang dibaca? Yaitu la ilaha illallah. Wekka siaga ro? Wekka 100 to. Jadi 100 istighfar, 100 salawat, 100 la ilaha illallah. Ekko lettuni iya tellue, Pak Ibu e, lettuni 100 istighfarta, lettu toni salawatta 100, lettu toni la ilaha illallah, tutup dengan zikir, apakah itu? La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah sadiqul wa'dil amin. Berapa kali? 13 kali. 13 kali. Insya Allah, agi-agi tamettokeng ati ro essoewe akan dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini yang perlu diamalkan, Pak Ibu. Pak, biasa ero engka makkutana makkeda, "We, Pak Ustaz, karo kasi anakku, we. Sibatu-batuna anakku. Loka kasi mita madeceng anakku, Pak Ustaz. Loka kasi mita anakku mattuju tokki agamana Puang Allah Ta'ala. Macca mangaji, mawatang massempajang dan lain sebagainya." Lakukan itu, Pak Ibu. Bahkan makessing tu anak-anak, Pak Ibu, narekko ifassikolai tuli ikiringengi Al-Fatihah. Kasi kapang makkeda, "Maneng kaje to tuo ikiringang Al-Fatihah?" Ya, mitoki sikapang. Ya. Jadi itu Al-Fatihah namo to tuo di to ikiring. Ini marigaga. Apalagi narekko anakta massikola, ya, kiringengi Al-Fatihah berapa kali? 100 kali sebelum tidur. Dan niatkan itu. Ya. Apa diniatkan? Taniatkan itu, tassiddi natellau. Makkeda untuk anakku, seumpamanya anakku teppu, Baso Muhammad Hafiz, ya. Ya, mudah-mudahan dimudahkan menuntut ilmu, Al-Fatihah. Tabaca ni, wekka 100. Al-Fatihah itu mengantarkan dia akan mendapatkan keberkahan. Jadi aja, tanya aja nagana, Pak Ibu, kita itu berharap kepada anak kita. Kita berharap kepada anak kita. Nasaba itu tomatoawe modalana ki anakna monro. Betul tidak? Iya. Degaga tau memmana, Pak Bu, melo maneng mita anakna madeceng. Melo maneng mita anakna mattuju ki agamana Puang Allah Ta'ala. Sejelek apapun orang tuanya, pasti menginginkan anaknya menjadi anak yang soleh dan soleha. Bahkan di balik doa orang yang berdoa, dia diam-diam mengaminkan. Iko makkeda wi toi, makkeda, "Puang, tapancajingekka kasi anakku anak soleh dan soleha." Walaupun dia orang jahat, pasti dia diam mengatakan, "Amin." Semua orang tua ingin, Pak Ibu. Ternyata idi bawang namo iya. Tebati kessinna ita anakna teko berhasil di, Pak Ibu. Nyamenna. Ko makessing toni agamana, engka tona jabatanna, isa tappa iya maka je elo isa puro dewe kasi Puang, tenna puro kasi makkotoro anak. Semua begitu. Jadi makanya salah satu cara, eko pattuntu paddissengeng anatta, kiring Al-Fatihah. Sebelum tidur, kirimkan Al-Fatihah. Kemudian, pangkatero makkutana makkeda, "Pekogiro carana Pak Ustaz na wedding kasi makessing anak-anak?" Makkeda ka, "Ekko menurut iya, Pak, ite makkukkue perkembangan anak-anak, Pak Ibu, di taddampengka. Ya, perlu ni kapang makkeritutu di tomatoa. Ya. Makkenennaki, parugi bakking kanata ko de gaga nunna." Jadi makanya saran saya, ekko loki mite anakta makessi, Pak Ibu, passalamaki, tapasikolangkaki pesantrengnge. Iye, taddampengka. Saya tidak promosi. Walemmi cedde motivasi. Apa itu ko anak-anak massikolaki pesantrengnge, Pak Ibu, engka metto tu barakka'na pesantrengnge. Iye, eno rilellung idi, barakka'na pesantrengnge. Apa iya na lagi, Pak Ibu, saya saja ini nanti ikut pesantren waktu saya aliyah. Jadi mulai SD, SMP, saya itu di umum. Tapi pas masuk di aliyah, saya dibawa di pesantren. 10 ka massilessureng, Pak Ibu. Amma. Tappengkasi makkeda amma. Magi ako 10 ki. Tappengkasi amma. Magi ha? Nedi mato. Nah. Jadi 10 ka massilessureng, Pak Ibu. 10 ka massilessureng. Saya saja yang dikasih masuk di pesantren. Coba, Pak Ibu. Apa yang diinginkan orang tua saya? Tentunya itu. Meloi engka siddi anakna tomatoakku mattujuki agamana Puang Allah Ta'ala. Dan alhamdulillah, saya bersyukur, Pak Ibu. Saya bersyukur, wakkegunang ladda niro. Bahkan, apa mate ni tomatoakku, Pak Ibu. Mate toni emmakku, mate toni bapakku. Jadi yatim piatu ka. Jadi sitinaja iya isekkeki ka, Pak. Yatim piatu na. Jadi kamma na matu melo massekke tale bokka. Apa yatim piatu na to? Sitinaja. Iya. Makkedamaki, "Ku je cerata isekkeke Pak Ustaz na magerettaki." Taro ni. Jadi rupa Ibu, jadi 10 ka. Dan memang waktu napattama ka ki pesantren itu matuakku, ada satu yang saya minta di akhir sujud saya. Jadi itu namarigaga, Pak Ibu, eko to sujud, eko to sujud di paccappureng sujudta, elo doakki ki Puang Allah Ta'ala, namo mabbicara ogiki aja mi naleppa lila laleng ati. Jadi ko paccappureng sujud i, minta kepada Allah. Jadi itu ko to melo doa je sebenarnya masero malebbi ko bahasata ipake. Pak Isa toni makkeda iye wello Puang e. Aja kamma na ara'na ni lalu sala-salangi. Ya. Tolong mello doa supaya menre dalle e, bosi tuli nellau. De nasedding alena. Jadi itu ko to mello doa bahasata na tafake. Jadi kita minta doa bahasa. Jadi pada-padanna ero, ko to sujud terakhir, ya, elo doaki, aja mi naleppa lila, laleng ati imatokeng. Ulang-ulangi seterusnya, ulang-ulangi seterusnya. Apa yang saya minta? Satu. Eh Puang, aja laloi tala nyawana tomatoakku, narekko de'ka gaga ki sideppena. Itu yang saya minta. Setiap akhir sujud saya, saya minta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Eh Puang, aja lalo kasi tala nyawaku, Puang, aja lalo tala nyawana tomatoakku, narekko de gaga ka sideppena." Apa yang terjadi, Pak Ibu? Alhamdulillah. Dua tomatoakku, Pak Ibu, engka mukka na mate maneng. Dan itu memang saya minta. Nasaba mage, iya metoro tujuanna tomatoakku nafattama ka pesantren. Dan wettunna bapakku melo mate, Pak Ibu, ada yang dipesankan kepada saya. Apa pesannya beliau? Yang pertama, ekko nobbiki tauwe maccarama na Armang, akko de'to gaga jadwalta bertepatan, madisi-disi mokki na jokka laloki. Aro. Namo mabela. Buttinna lettu ka koe. Agaro? Iye. Ero nellau. Ekko napperluakki tauwe na, nasaba mage. Namoje tu napperluammi tauwe dalle to. Pamega mato tu tau de nakaya perluangi. Iye. Ena tu nampe na makkeda Nabi, "Khairun nas anfa'uhum linnas." Sikessi-kessinna yasengnge rupa tau, megaewe akkegunangenna padanna rupa tau. Iya tu makessing. Jadi ko nakkegunaki tauwe, dalle loppo itu. Nasatuli nakkegunangeng maje mangopi, taroni. Paiko tosi sikanangeng. Agar. Jadi itu pesan yang pertama. Kemudian, pesannya yang kedua, apa pesan beliau? Arman, ekko menre ko nak maccarama, pada lalo ero MC e. Makkeda ko menre ka maccarama, tateppungeng lalo ka Arman Sahibu. Ya, makanya kalau ada panitia yang telepon sama saya, "Pak Ustaz, apa titelnya?" Tidak usah ada titelnya. Yang penting ada Sahibunya. Jadi itu Sahibu, asenna bapakku. Kenapa saya lekatkan itu? Karena memang permintaannya beliau. Makanya di mana-mana saya ceramah, Pak Ibu, malah sedding madodo nyawa ka ko napenre ka MC na makkedami Arman. Titelku napatuju, nappasenna amboku, degaga we madodo nyawa ka, Ustaz. Iya, begitu luar biasanya yang namanya orang tua. Karena kenapa, Pak Ibu, terus terang, saya bisa seperti ini bukan karena saya. Tapi siapa? Karena hadirnya Sahibu. Makanya Sahibu dalam kehidupan saya itu berharga. Pak, beni wedding ipatuo pema, Pak Ibu, melo mopa tuo. Dan itu orang tua, Pak Ibu, adalah lahan rezekinya seorang anak. Ena tu nampenna kongka to matoa, monro ki bolana anakna natungkawi, aja lalo tanoko-noko idi nana. Saba mage, laleng dalle maneng itu. Silenga tu itu anak-anak de nabolaiwi to matoanna, ko macoani, sibawa de, sibawa nabolaiwi to matoanna. Kita wipo. Iya tu anak-anak narekko napiarai to matoanna, masempo dalle, masempo dalle. Dibandingkan ero anak-anak cebbolaiwi to matoanna, pangka toje tu anak-anak, pakoro. Tappa warisan mi lo nalellung. Disuruh piara to matoanna cie. Betul tidak? Iya. Jadi makanya kongka to matoa ki bolata aja tannoko-noko. Sabbara bawang meni bawang. Tita bawang ni KTP-na, siattauni umuru'na. Sabbara meni bawang. Ko 2 taung meni sabbara, maka 2 taung de nulle sabbara. Iya. Tanya naganna, Pak Ibu, itu modal bagi seorang anak. Nasaba mage, tidak ada doa yang dimohonkan orang tua untuk anaknya tidak dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Begitu luar biasanya, Pak Ibu. Makanya, ko napappitte ka Puang Allah Ta'ala, maka dalam mau pegang ke tomatoamu, saya masih ingin sekali, Bapak Ibu sekalian. Saya masih ingin sekali. Saya masih ingin sekali. Jadi makanya, Pak Ibu di, tadampengka. Ko engka anakta, Pak Ibu di, tapassikolangeng lalo ka ki pesantren. Nasaba mage, iya tu anak-anak ko massikola ki pesantren, Pak Ibu, loki mabbicara lino, makessing dalle'ni tu anak-anak e. Ko massikola ki pesantren, urasaka ladde, iya. Urasaka. Pak, biasa tongeng ero makku makkutana makkeda, "Iko na Armang, de je ta balala je ta wita ko mello dui." Ero pakkutanana ro. Makkeda ka laleng atikku, "Pekko je carata melo-melo dui nengka metto dalle ta ki pesantren." Aga dalle'na anak-anak ki pesantren e? Nomor siddi, ko maccai mabbarasanji, dalle'na itu. Pak, ero wita ko mabbarasanji ki, engka ta yelekki. Iya. Tergantung sengke'na punna bola. Pangka toja punna bola dia sengke'na. Puraki matu mabbarasanji, nasetteri mana ta wita pabbarasanji e. Wih, mabbarakka ladde. De nabbarakka, iko masekke. Nasa si mabbarakka, padahal amplopmu madodo. Aduh. Agaro di, ko pura ti engka modala barasanjinna nana dena, pokokna tuli engka dalle'na. Macca si mangaji. Di, macca mangaji, engka to mate, yang ngajiangi, engka to. Aduh. Dalle maneng ero. Ya biasa wi, ko jokka ki mangaji, tuli engka to yalekki. Tu memiro biasa ko dodo-dodo ni. Biasa ni ukabbi sibaku, maka sina dega mate. Tapi dalle maneng ero, Pak Ibu, dalle maneng ero. Jadi makanya jangan pernah risau kalau anak kita masuk di pesantren. Ye, lebih baik kita menangis hari ini daripada kita menyesal nantinya di akhirat. Terri memang ni makkokkoe. Lebih baik anak kita menangis dan kita menangis meninggalkan anak di pesantren daripada nantinya kita menyesal di akhirat. De gaga tau masessa kali mana, Pak Ibu, kemana anakta masessa kali. Dan inilah modal kita. Makanya tolong dengan sangat, passikolangka anakta ki pesantren. Iya. Sikola anakta. De gaga ja'na, Pak Ibu. De gaga ja'na. Makanya Bapak Ibu sekalian, melalui hikmah maulid kali ini, saya ingin sekali membuka pintu hati orang tua kami. Tolong dengan sangat. Tapiara madecengi anakta, Pak Ibu. Tapattujungka ki agamana Puang Allah Ta'ala. Apalagi tu di tomatoe, Pak Ibu, narekko meloki mate, tabe, Pak, melo manekki mate to? Melo manekki mate to? Itu galo mette. Sininna ko enrongnge mate maneng. Paccarama mate to. Ay, ulangi pemeng. Taruni jolo, ya. Paccarama mate to, lebih-lebih pemengkalinge ceramah. Mate to. Jadi makanya Pak Ibu di tadampengka. Semuanya kita akan ingin meninggal. Jadi sebenarnya bukan kematian yang perlu kita takuti. Tapi proses kematian itu yang perlu kita was-waskan. Engka moki ga meninggal dalam keadaan husnul khatimah. Makanya akkoni monro peranna yasengnge anak-anak, Pak Ibu. Ekko engka dasar agamana anatta, pole melota mate, Pak Ibu, engka sideppeta tebati barakka battuana gitu matoa. Aleku nawala contoh, Pak Ibu. Wettunna namelo mada tomatoakku, Pak Ibu, siapa yang dicari? Arman yang dicari. Arman yang dicari. Bahkan pernah orang tuaku, Pak Ibu, engka jadwalku ero wettu ero, dia larang saya pergi mengisi pada saat itu. Pak, melo metoni mate, Pak Ibu. Dia minta kepada saya, "Wedding amu aja namujokka jolo, Nak." Ya. Ternyata pada itu tomatoe, Pak Ibu, di narekko malasa namelo mate, engka metto tanranna tu. Pa ije tu sebenarna sewa-sewa engka maneng tanranna. To melo matinro engka tanranna. Ya toh? Dessa ga tau matinro tapperabara timunna ko tu mangoro'na de. Engka tanra-tanranna, moro siji mangale-ale. Macella ni weri matanna. Tuli cappado-pado ya settoni tama akkalenna pada cakkarudduni. Tanra maneng ro. Jadi tanra ro. Jadi sesuatu, semua sesuatu itu pasti ada tandanya. Dan tanda kematian itu ada juga. Cuma idi mi biasa de nifahang. Iyana perlu ipapahangi anakta, Pak Ibu. Makkeda ko malasawi to matoewe engka metto tu tanranna, Pak Ibu. Itu kapan marigaga ujelaskan di supaya engka itiwi lesu. Ya. Aga tanranna ero, Pak Ibu, nomor siddi. Ekko malasawi tauwe, yang pertama diperiksa dulu itu rambutnya. Jadi tagalussi gemme'na. Biasana tagalussi itu tu. Magero gemme'e, Pak Ibu, narekko meloni mate tauwe. 40 essona, ekko igalussu na de'na namoni, tanra ditu. Biasana tagalussu, bangkamma nako tu manrasaki. Edde memang ni. Ero yasengnge 40 hari, bisa 1 hari, bisa 3 hari, bisa 7 hari. Yang jelasnya anakku meniro naccule 40. Nah, kemudian, ekko folini riasengnge sakaratul maut, ri sesena to meloe mate, narekko malasai, yang pertama diperiksa telapak kakinya. Ekko engka tau ipamada na macekke ladani ajena. Maga cekke'na narekko nakennaki ase liwakki cekke'na. Itu sudah tanda. Makkeda iye tauwe he menne meni na dati'na tajeng. De'na namabela ko tu. Koni monro peranna nanae, Pak. Jadi ko makkoniro to matoewe, apa yang dilakukan? Yang pertama, bersihkan tubuhnya. Bersihkan tubuhnya, kemudian jenneki. Ekko purani tajenneki, taselleni pakeanna. Biasa kasi besse boboaku mita tauwe ipamadang, we, lipa kebbong mato napake. Makanya ibu, oh ibu, ibu, agi je tami tau. Atteki makati, ibu. Elliki waju tapake mate, ibu. Ya, manenna ka sedding mitaki tuli mabbaju bello, lola, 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 lo di mate na makebbo ju. Manenna ka usedding. Jadi matu ko pura di mammolu ye baja ko deccoe sapaki pasa. Ya. Jokkaki melli waju tapake mate. Nappa tadokko, nappa toki baju dipake mati. Insya Allah, 100% eko tataruki lemari, de' galo pakei. Iya, tenya naganna, Pak Ibu. Makanya sediakan diri untuk meninggal. Jangan takut. Padero elliki lipa, nacaritaki tauwe. Ih, Pak, itu tu bali bolae. Anu salam itu biasa nasappa. Maknanya anu mati de' menna gaga lipa baruna siddi mua. We, de' menna gaga ambala, we, de' menna gaga anu, de' menna gaga anu, de' menna gaga anu, de' menna gaga anu. Sakalinna alena mati, anu apa de' tu alena gaga. Agar, jadi makanya tolong dengan sangat tepassedeng melo manekki mate. Ya, makanya ekko purani selle pakeanna, apa yang dilakukan? Ipanguju di tomatoewe. Magi nijenneki, Pak Ibu? Nasaba ko engka tau mate nijenneki, itu juga salah satu usaha supaya kematiannya diridhoi oleh Allah. Nah, inatu nampenna, Pak Ibu, di Nabitta nanjurkan ko loki matinro, ajjenne laloki. Ajjenneki. Jadi makessing tu, Pak Ibu, di ko to melo matinro, to majjenne nappa matinro. Kemudian, ekko paseddiki matu, nah, paseddiki si matu, naloki majjenne, aja tajjenne bawang. Terutama di bapak-bapak. Biasa ti di ko toloki massempajang subuh, tapi malah langsung majjenne. Ya. Aja, tabisse jolo limatta. Ekko perlu tasabungi, Pak. Nasaba mage? Nasaba iye lima na wenni, denri sama kada tega monro mabbenni na wenni. Iya, hadis iya. Iya. Hadis apa ya? Tanya bunga iya. Iya. Hadis iya. Jadi makanya sebelum kita berwudu, ibisse jolo lima nappa isabungi. Pada mato tu narekko massessaki, Bu. Tabe. Engka to wita ibu-ibu narekko massessai, napassemangngi sabungnge sibawa waiye. Pada-padanna narekko mesin cuci, kessinna itu ibu, masukkan dulu pakaian, baru isi air yang biasa, baru putar, buang airnya, baru kasih sabun. Ya apa ini passemang? Berarti airnya tidak suci. Engkana sabunna. Oh. Itu sama halnya kalau mau berwudu kalau subuh, cuci dulu tangannya, baru kasih sabun. Ya apa ini passemassi? Baru berwudu. Inilah yang perlu ditahu, Pak Ibu. Pada toni narekko melo ipamadangi tau. Namacekke'ni pala kajena, Pak Ibu, tatajenni. Ekko macekke'ni tu matu, rebbani tu ajena, tatangami po. Ko de' tamateppe mateni jolo. Iya, ekko macekke'ni pala kajena, rebba tu makkue. Iya toh? Biasa dilihat. Ya, rebba makkue. Ekko rebbani makkue berarti de'ni gaga rue. Nasaba iya tu patettongi rue, ajewe ruh. Jadi ko rebbani makkue, namoi galecce de tona nakkanedding. Pada metoni gaga ruwe. Kegini monro ruwe, akkiwi biti e monro. Jadi lolo tiro. Lolo. Menre ki biti e, napa menre ki foppangnge. Pura matu menre ki foppangnge, tegani monro menre. Akkiwi babuae. Enaro biasa engka tau makkeda massalimani babuana. Di? Massalimani babuana. Eko massalimani babuana tau e, mateddani tu. Namoi tenra posina, de tona nulle tattenra. Maga keddona ko ikenra iye pifangi, pa, pokokna matedda. Karena kenapa? Ruh sudah tidak ada di situ. Kegi monro ruwe, akko di monro. Galagga asenna, tannia bolo. Mega siro anak-anak lokka melliang pabbura bolo, nasai bolokeng ita e. Tannia bolo, galagga na itu. Mangoro-ngoro tu, mangoro-ngoro. Galagga e. Jadi makanya narekko maggalagga ni tau e, tanniana Yasin ibacangi, tanniana surah Al-Mulk, tanniana Ar-Rum. Tapi apa yang dibacakan? La ilaha illallah. Nasaba mage, man kallam akhir kalami la ilaha illallah, dakhalal jannah. Nigi-nigi to paccappuri leppa lilana nasaba la ilaha illallah, tama suruga. Ini yang kita inginkan. Sikennani tu naero warekkadakku, Pak Ibu. Makkeda ko puraki massempajang subuh, tabacangaka la ilaha illallah wekka 100. Supaya nantinya kalau kita mau meninggal, dimudahkan mengucapkan la ilaha. Asa makkeda wi adanna neneta riolo, ala bisa karena biasa. Lele bulu, lele abiasa. Ekko loki napabbiasa Puang Allah Ta'ala malemma matu tafau la ilaha illallah. Biasakan berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Perbanyak la ilaha illallah. Insya Allah saya doakan mudah-mudahan malemma manengi matu tafau la ilaha. Ya, jadi la ilaha illallah. Nah, kemudian Bapak Ibu sekalian, ekko ilalengengi tauwe, Pak, ekko ilalengengi senna. Di ilalengengi, Pak, perintah toero. Parentero. Jadi sebelum sakaratul maut, engka perintahna Nabitta. Aga perintahna Nabitta? Iqra'u ala mautakum Yasin. Bacangengi to melo'mu mati nasaba Yasin. Jadi itu ko proses i tauwe Yasin. Iya tosi narekko maggalaggani la ilaha illallah. Jadi to, coba dibedakan. Jadi Yasin dan la ilaha illallah. Tapi engka si makkeda, "De gare naudi bacangeng tu Yasin, Pak Ustaz, ko matewi idi gare mpuno." Menang. Menang ke idi puno nama perintahna ro Nabitta makkeda, "Iqra'u ala mautakum Yasin." Bacangengi to melo'mu mati nasaba Yasin. Nasaba mage, ko anak-anak bacangi to matoanna Yasin, maka dibukakan pintu surga yang mana ingin ditempati orang tua seperti itu. Itu luar biasanya. Nah, kemudian itu Yasin, wedding toki mariloki Puang Allah Ta'ala. Ko lettuni Yasin, nah, to melona ki Puang Allah Ta'ala, makkeda, "Puang, ko malasa pale to matoatta di, Puang, ko loni pale mala nyawana talani. Ko loki kasi padisingeng ka, padisingeng ka magatti." Itu doa terakhir kalau kita membaca Yasin. Nah, kemudian, ko maggalaggani tauwe, ilalengini la ilaha illallah. Caranya seperti ini. Aja na malessi. Pamega wita ro to lalengi la ilaha illallah, seko. Wah. De nawedding malessi. Walaki sidi contoh. Seumpamanya lona mate, aleku na wala contoh. Pamito amma kisi. Ya. Jadi lona mate, maddeppeni anakku, nabicina. La ilaha illallah. Diamkan 1, 2, 3 menit. Karena kenapa? Karena yang mau mencerna la ilaha illallah itu bukan seperti kita ini. Iya makkokkoe armangi narekko nateppu makessing ladde yengkalinga di. La ilaha illallah. Makessing. Nasaba depa namelo mate. Ya. Jadi makanya ko ilalengi te meloi mate, caranya seperti ini. La ilaha illallah. Diamkan 1, 2, 3 menit. Kalau 1, 2, 3 menit tidak dibaca, diulangi lagi. La ilaha illallah. Depa nabaca, Pak Ustaz, diulangi sih. La ilaha illallah. Bena baca nih. Orang yang membaca la ilaha illallah ketika dia akan ingin mati, beda dengan penyebutannya seperti kita yang hidup ini. Beda tuh. Maddufa-dufa, engka ro makkedami. Engka. Ko de tamateppe, mateki sijolo. Ya palalengekki. Maddufa-dufa, engka tero makkeda. Beda-beda. Itulah. Ya. Tapi narekko nateppuni la ilaha illallah, aja nami lalengi. Stop. Kita tunggu proses selanjutnya. Kita tunggu proses selanjutnya. Apa proses selanjutnya, Bapak Ibu sekalian? Itu ruh e, ekko messuni ki tubuewe, tatangngai matanna. Rata-rata tu to meloe mate, Pak Ibu, bulla matanna. Betul tidak? Iya, bulla matanna. Timbul pertanyaan, magi na bulla matanna to meloe mate? Ekko mate ni tauwe? Jawabannya, ternyata anggota tubuh yang paling setia dengan ruh adalah mata. Makanya wettunna messu ero ruhe, maccinrolai mataewe, mette ri makkedana, "We, tasalai tongekki." Ekko bullani matanna te ibu, aja namitta nappa tatutu. Kessinna narekko bulla langsung itutu. Enatu biasa narekko mitta nappa tatutu, maressani tutu. Nasemmi tauki. Apalagi ko tette siddi toni namate. Engka lalo siserra lalo moni. Wih. Makkedani tauwe, "Tutuni," naseng, "Mitauka." Tutuni, ayo mitongka. Engka ibaca, mafonco'mi paddoangenna Pak Ibu, makkedami bawa, "Bismillah wa ala millati Rasulillah." Tatutuni, tasappuru nonnoni, aja na tasappuru menre ase, pappene bulla itu matanna. Jadi sappuruni nonno, ko purani ro Pak Ibu di, berarti ruh sudah meninggalkan tubuh kita. Di sinilah tugasnya kita lagi, bagaimana proses selanjutnya. Engkana makkeda, "Loka kasi pattajengi Pak Ustaz, wedding muaga?" Silahkan. Yang penting statusnya orang mati. Yang penting statusnya orang mati. Yang tidak boleh menunggu itu adalah jenazah. Jadi saya ulangi kembali, tapancajiwi to mate, aja'na jenazah. Pak, ero yasengnge to mate, de'pa napura icemme, de'pa napura idokko kaci, de'pa napura isempajangi, itu orang mati. Tapi ko purani cemme, purani dokko kaci, purani sempajangi, ini yang tidak boleh menunggu. Asri'u bil janazah. Peri-perini jenazah. Jadi beda tu, Pak, biasa tu di mappangewakki kada. Jadi noddi. Jadi ro. Jadi seperti itu di. Ya, jadi itu. Jadi itulah prosesnya. Jadi silahkan, loki pattajengi tergantung statusnya. Kemudian selanjutnya Bapak sekalian, yang saya ingin titip pesankan di tempat ini, pangka mana wita he, engka mana belo-belo tadi. Paije tu ko to mammolu masumbang mettung ko katellona. Ye. Ya lagi to mammolu ka tapi sumbang mettu seddi. Apalagi ko to lesu matu. Apalagi ko to lesu matu nengka wiccang-wiccang. Ya. Jadi makanya tabe kembali saya ingatkan kepada panitia, tabe Pak Ibu, makkedawi gurunna agamata, iyaro pale kongka to poleta, ipakaraji to polewe. Di? Asa makkedawi adanna gurunna agamata, tamu itu adalah raja. Jadi makanya ko tobbi tauwe, tapappada raja. Bagaimana caranya? Aja titetei matu lesu dega nawiccang. Setuju, Ibu? Setuju? Bara enro takkatte ko, Fa? Gitu. Kemudian, mapparingerrang tokka di, idi iro kongka yalekki sukkuruki ni. Aja si makkeda iya biccu iko maloppo na pada-pada mokki tu dayolo manu na manu, manu na manu, manu na manu, na manu. Dalletta itu. Aja si tappangewang. Pai engka pengalamakku. Puraka mammaulu, kemanna ko ri bibu mappangewang, weh. Gara-gara panteng. Naseng alena sisele pantenna. Ero siddi nengnga tau, ero siddi nengnga tau. Mappangewang. Gilika mita pantekku, paloka malengi cedde kamanang supaya aman. Uitai, siddi tomi. Ko walengi mama tadi kata waku. Menre sisa kaki oto, selesaikan loka madde iya. Ya. Nah, jadi makanya tabe panitia, makasih tu kasi paccaramai ko yalengi dua pante. Aga tujuanna supaya kongka massasa walengi siddi. Tapi ko degaga massasa, alhamdulillah. Aro nyamanna ko sabbaraki. Iya tenaganna Pak Ibu, masumanga metoji isa didi, masumanga metoji isa diro koto mammaulu nengkatello. Iya, tanya toji aganna, barakkana meto kapang. Apalagi semua yang ada di tempat ini penuh dengan berkah. Magi, nasaba pura mani paringkalingi baca Quran. Pura paringkalingi salawa. Pura maneng. Jadi makanya Ibu, tabe, eko lettuki matu bolata, yero telloe talengi barakka anakta. Di, aja tatiba lesu. Caranya bagaimana, Ibu? Yero matu telloe taniakengi tafanrengi anakta. Ini bisa. Bisa kita jadikan simbol itu adalah doa. Bisa berbentuk doa itu simbol-simbol begitu. Jadi makanya, lettuki matu taniakengi ro telloe, aga taniakengki anakta tatimpureng. Cuma, ko tatimpu, Pak, mega siro anak-anak keberatan, saitona je indoku mattimpu. Na wena deji na fue i. Ya, jadi tabe, ko tita anakta mabiccu-biccu sumpanna, cedde na talengi, engka siro makkutana na saweddi toga bapakna itimpu, timpuni. Na semmaga tosi ko bapakna, aja na tafue i patama siddi. Ega siro. Ya, jadi alaki barakka Ibu di, alaki barakka, kemudian ko tafinuni matu wai anakta, ko fura nanre ro telloe, tabacangengi jolo salawa wekka fitu. Di, tabacangi jolo salawa wekka fitu, nappa ello doakki ki Puang Allah Taala, aga paddoangenna? Maponcomi, Rabbi habli minas salihin. Rabbi habli minas salihin. Kemudian loki tambaiwi siddi, agero bacangengi inna a'tainakal kautsar. Eko lettu inna a'tainakal kautsar, niakengi laleng atitta makkeda barakka'na inna a'tainakal kautsar ubacai Puang. Eh Puang, iyapa nametti paddissengenna ale anakku, metti tofi waina kal kautsar barakka la ilaha illallah. Iyaro Pak Ibu. Jadi talaki barakka, Pak, barakka manengi. Degaga de nabarakka pi, Pak Ibu. Nah, kemudian titipan terakhir dari saya, tolong dengan sangat tapagguru anakta ampe kedo, Pak Ibu. Di, tapaggurungekka anakta ampe kedo. Caranya bagaimana? Tapabbiasai anakta narekko majjama-jama sibawa tomatoewe, tasuro baui limanna. Iye, tasuro baui limanna. Aja tapandang enteng itu, Pak. Itu adalah jalan untuk menuju keberkahan seorang anak. Jadi sekali lagi, kita berharap mudah-mudahan pertemuan kita pada kesempatan ini, sijanna lebih, Pak Ibu. Ya, jadi sedih. Makanya, Pak Ibu di, sebelum kita tutup, to melo si mala barakka. Jadi ajasana gaga kedo, ajasana gaga kedo. Ya, ajasana gaga kedo. Masih ada doa toh? Oh, selamat. Ya. Ya, mudah-mudahan diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Taala. Wabillahi taufiq wad da'wati wal irsyad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.